Om Swastiastu. Dané Kaji raris nyawis. Risampuné kadi asapunika, mungguing atur okan dané. Kandugi raris kacawis olih ajin Idané. Uduh cening pianak bapa. Daging panyawis ajin dané, wiakti bamban alus pisan. Nah, uduh cening, cening Diah Tantri. Okan aji sang jegég I Déwa cening. Bapa sedih bengang-bengang. Cening kasujatiané ngantenang padéwékan ajiné, to nyén makada bengang-bengong aji buka jani cening. Rék bapa ngaman omongan. Apa né makada aji sedih cening? Sing ja lén mampan aji, ada nyén among-amongan ajiné rumit pisan to nyén cening. Sadina aturang dosa. Amongan ajiné sing ja lén to cening. Pang prasida ja padéwékan ajiné ngaturang sadina-dina panyerwané ada di jagaté to kéto cening. Aduh, kané jegég ayu. Aji katitah lantas cening. Pang prasida nyén aji ngaturang dao ané jegég-jegég, anak bajang, ané listu ayu to kéto nyén sujatiné cening. Katuring sang maknata. Anaké bajang totonan cening, sing ja ada lén katur tekén Sang Prabu tedung jagaté dini to cening. Tamangan dia nané jani. Tamangan dinané ané jani ento lakar baosang aji marepi tekén padéwékan ceningé cening. Duh kayu suba telak. Buina ané ngranayang sepet keneh ajiné cening. Mampan dané abajang-bajang jegég ané ada dini di patali suba telah to nyén cening. Ento Kéto nyan unduké pang cening nawang. To nyan ngranayang padéwékan ajiné sedih. Buka jani cening. Berarti kaji sing ida kiang. Né buin ada nyan cening. Di pét pradé aji tusing nyan nyidayang ngaturang da bajang jegég, majeng ring Ida Anaké Agung jani cening. Mengaturang dogem ngayang. Yén aji tusing nyidayang ngaturang anak bajang-bajang jegég majeng ring Ida Sang Prabu cening. Sinak makaraja jagat bendu. Sawiréh aji tusing nyan nyidayang ngaturang anak bajang jegég, pastika suba cening Ida Sang Prabu duka nyan cening. Mapidanda déwék bapa. Selanturnyané sinah aji katiwakin danda olih Ida Sang Prabu, to kéto nyan pang cening, uning cening.